Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Allahu Taalâ bizlerge çeşit nimetler berdi. Amma eñ qıymetli bizim imanımızdır. Nice insanlar bu nimetke nail olmadılar. Misal olaraq, İbrahim peyğamberimiz aleyhisselâm, onıñ babası musulman olğanını istedi, amma Allah bunı buyurmadı. Allahnıñ peyğamberi Nuh aleyhisselâm, onıñ oğlu musulman olğanını istedi, amma Allah Nuhnıñ dualarına bile baqmadan istegini kerçekleştirmedi. Allahnıñ peyğamberi Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem, onıñ emcesi Abu Talib İslâm dinini qabul etkenini istedi. Amma Allah o peyğamberimizge İslâmğa davet etmege yardım etkenine bile baqmadan, oña doğru yolğa turmaqnı nasip etmedi. Amma Allah sizni, meni, epimizni iç bir ricasız musulman etti. Yüce Rabbimiz bizlerge İbrahim aleyhisselâmğa babası içün, Nuh aleyhisselâmğa oğlusı içün, Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge onıñ emcesi içün bermegenini berdi. Bu Allahnıñ büyük nimetidir. Dinimiznen ğururlanayıq, sayğılı vetandaşlar. İslâm dinini sevip qorçalayıq, dinimizge laf, areketimiz ve tabiatımıznen bağlı zarar ketirmegen işlerni yapmayıq. Dinimizni daa da güzel ögrenmege tırışayıq. Ve bu aqşamını faydanen keçirmege Rabbimiz bizge nasip eylesin. Ve yayınımıznı, sayğılı teleseyircilerimiz, başlaycamız şiirnen. Ve bilemiz ki, bizim balaçıqlarımız devam eteler biznen böyle beraberlikte qoşulmağa ve bu yayında da iştirak etmege. Ve bugün Bağçasaray sakini doquz yaşındaki Yunus Mustafayev Quran-ı Kerimniñ bir ayetini manasını bizge añlattırmağa tırışacaq. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum, seyirciler! Bugün men sizge Baqara suresiniñ 183-nci ayetini manasını añlatmaq isteyim. Allah Taalâ Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 183-nci ayetini buyura, Ey iman etkenler! Sizden evelkilerge farz etilgeni kibi, oraza sizlerge de farz etildi. Bu ayetta oraza er bir musulmanını er bir musulmanını boyun borcu olğanını bildirildi. Peyğamberimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, hadis-i şerifte böyle dedi, Cennette Riyan adlı bir qapı bar ki, mahşer künü o yerden tek oraza tutqanlar kirecek. Olardan başqa iç kimse o qapıdan kirmeycek. Orazalılar ne yerde? dep çağıracaqlar. Olar da turıp, o yerden cennetke kirecekler. Orazalılar kirgen soñ, o qapı qapatılacaq ve bir daa o yerden bir kimse kirip olmaycaq. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim qardeşimiz Yunus böyle özünce ağnağanını ağnattı bizge ve mıtlaqa men belesem, o da bizim yayınlarımıznı seyir etip ve dua rubrikasını ğaliba begendi, çünki bu rubrikada bizim mollalarımız, imamlarımız çeşit türlü dualarnı añlatmağa tırışa edi ve bu yaş bizim gençimiz de Demek, olardan örnek aldı. Allah onen razı olsun. Ve bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, yıllar devamında Qırım yarımadamımızda çoq ocalar Türkiyeden kelip hızmet etken edi, imamlıq yapqan edi ve olarıñ arasında bir ocamız bar ki, bu Aqmescitte ve Boğurçaq qasabasında hızmet etken edi, imamlıq yapqan edi. Bu Rustem Temiz, şimdi o İstanbuldaki Sultan Sultanbeyli Ebu Bekir Sıddıq camisiniñ imam-hatibi ola ve o şimdi biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Rustem oca, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, Şevket bey, hayırlı aqşamlar olsun, Allah razı olsun, inşallah. Rustem oca, bilemiz ki, Ramazan ayı bu musulmanlar içün böyle büyük bir fırsattır, böyle büyük bir imkândır. Ve bu aynı er kes bekliy. Asıl da sizde, Türkiyede, şimdi İstanbulda nasıl Ramazan ayı keçe? Ramazan ayı bu sene her seneki kibi olmayıp, Evlerimizde Ramazanıñ güzelliğini yaşaymız. Er vaqıt olğanı kibi, soqaqlarımızda er türlü Ramazan güzellikleri bu sene yoq. Ne içün deseñiz, bu koronavirus salğın hastalığınıñ sebepten her seneki kibi er vaqıt soqaqlarda, er bir tarafta, çetlerde Pek güzel Ramazanıñ güzelliklerini körer edik biz, amma bu sene qısmet olmadı, soqaqlarımızda bir kim yoq. Hele-hele subatü voskresenya, cumartesi, pazar günleri soqaqlarımızda bir insan yoq. Ne içün deseñiz, soqağa çıqmağa yasaq etile. O sebepten o Ramazanıñ güzelliğini köremeymiz bu sene. Amma evlerimizde er sene olğanı kibi, bu sene de iftarın güzellikleri, sahurın güzellikleri her sene olğanı kibi, bu sene de yaşaymız inşallah Ramazanıñ güzelliklerini. Ayrı bir bereketi var Ramazan ayınıñ. Rustem oca, asıl da Qırımnen nasıl hatırlavlarıñız qaldı, asıl da yarımadanı sağındıñızmı? Sağındıq, anda dört sene oldım ben, Seyit Settar camisinde ve aytqanıñız kibi Boğurça qasabasında ki camide oldum, ikisinde oldum. Anda bek yahşı dostluqlarımız oldu Qırımda. Hep onları körüşemiz ara-sıra telefonda. Ramazan ayında her kün Boğurçada her kün aqşam iftar programması bar edi. Belkim gene bardır anda, amma biz o künleri unutamaymız. Hele Qadir gecesinde sabaha qadar caminiñ azbarında oturdıq, aşadıq, muhabbet yaptıq, soñ sahurımızı yaptıq, namaz yaptıq gece yarısına qadar, sahur vaktine qadar, temcit vaktine qadar sohbet yaptıq, Quran oqudıq. Keçmişlerimizi, ölmüşlerimizi hayırla, rahmetle hatırlayıp, soñ sahurımızı da aşadıq, sabah namazını yapıp, ondan soñ her kes evine qaytıp ketti. Böyle bir güzel kün keçti Qadir gecesinde. Her bir künü balası, balalarımız, qartlarımız, yaşlarımız, qızçıqlarımız hepsi caminiñ azbarına keleler, anda yahşı, dülber iftarlarımız oldu. Pek güzel dostluqlarımız oldu, elhamdülillah. Tabiy ki, biz onları sağınamız, andaki dostluqlarımızı, güzel Ramazan künlerini de biz sağınamız mında. Asıl da Ramazan ayında siz şimdi añdıñız, taravih namazları bar. Asıl da teravi namazı aqqında siznen, Rustem oca, subetleşmek ister edim. Asıl da bu taravih namazın dinimizde nasıl emiyeti, nasıl fazileti bar? Teravih namazını birinciden Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz özü yaparken, tabi cemaat de qatnaşıyor teravih namazğa, Peyğamberimiz baqıyor ki, bütün cemaat qatnaşıyor teravih namazına. Soñ, birazcıq yapqandan soñ, Peyğamberimiz öz-özüne tüşüne, böyle insanlar pek çoq qatnaşsa, Farz olacaq bu dep, soñ Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evinde öz-özüne yapmağa başlıyor teravih namazını. Rivayetlerde aytılğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin on bir rekât ya da 20 rekât yapqanı aytıla rivayetlerde. Daha çoq aytılğan on bir rekât Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ teravih namazını yapqanı on bir rekât. Amma soñki vaqıtlarda Hazreti Ömer radıyallahu anhıñ vaqtında teravih namazı 20 rekât olaraq yapılmağa başlana o vaqıtta. Yani Peyğamberimiz zamanında degil, Şevket bey. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kim işte Ramazan namazını yaparsa, ona Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin müjdesi bar, şu da teravih namazı. Teravih degeni rahatlamaq demek, Şevket bey. Şunıñ içün teravih gerçekten de siz iftarıñızı yapsañız insana bir ağırlıq basa. Amma siz teravih namazını yapqandan soñ bir rahatlana insan. Teravihniñ Añlamı da, manası da zaten rahatlamaq demek. İnsanı hem madden, hem de manen, maneviy yönden, diniy baqımdan da teravih namazı insanı rahatlata, Allahqa yaqlaştıra, nimetlerin şükrüni dam bir insana bildire teravih namazı, Şevket bey. Rustem oca, tekaran hata yaptıñız, men Seytumerim. Adaştıñız, Şevket yardım ete bu yayını çıqarmağa. Rustem oca, devam eteyik. Asıl da teravih namaz şimdi bu karantin şaraitlerinde Bilemiz ki, Ömer radıyallahu vaqtından başlap bular böyle cemaat namazı kibi çıqtı, cemaatnen qılına edi er vaqıt. Şimdi ise böyle karantinde er kes evde qılalar, cemaat olaraq qılınmay şimdi namazlar, anda-mında camilerde videolar baqamız, çeşit dünya köşelerinde İşte beş-altı adam camide olsa, olar da böyle bir-biriniñ yanında turmayıp qılalar ve demek episi musulman din qardaşlarımız evde bu namaznı qıla. Asıl da evde qılğanda nege diqqat etmelimiz bu namazda? Evde qılğanda, evde mesela bir eviñ aqayı imamlıq yapacaq olsa, apayıyla, balasıyla, çağasıyla bu teravih namazını evinde Öz-özüne cemaat yapmaq mümkün. Yani, yanında bir apayı da olsa, şu apayınen beraber evde teravih namazını yapmaq mümkün. Mutlaq on tane, 20 tane cemaat olmaq kerek yoq. Şunıñ içün, yani evinde insan öz-özüne, apayınen, balasıyla teravih namazını yapmaq mümkün. Bu sene Allahnıñ, Allah böyle bir hastalıq, musibet berdi bütün insanlığa. Dolayısıyla camilerde teravih namazı cemaatle yapıp olamaymız. Evimizde ben mesela özüm, apayım var, bir de qızcığım var, üçümüz bir evde teravih namazını cemaatnen yapaymız bu şekilde. Yapmaq istegen qardeşlerimiz de mümkün olsa yapabilseler imamlıqnı, evlerinde balasıyla, apayıyla öz-özüne teravih namazını yapmaq mümkün. Amma öz-özüne de yapmaq mümkün. Bir özü teravih namazını yapmaq mümkün evinde de, cemaat olmasa da, apayı, balası, çağası olmasa da, bir özüyle de teravih namazını yapmaq mümkün. Rustem oca, bu namaznı qılğanlarına Rabbimiz, Allahu Teala nasıl ücret bağışlaycağını barmı malümatlar, hadisler, belki de Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde barmı, ne Allah Teala bizge, musulmanlarğa, bu namaznı qılğanlarğa ne berecegi aqqında? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizden bir rivayet bar, teravih namazıyla alâqalı. Kim Ramazan namazını yaparsa, Allahu Teala'nıñ ona müjdeleri olduğunu ayta Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm Efendimiz. Amma Quran-ı Kerimde teravih namazıyla alâqalı bir ayet yoq. Ramazan ayıyla, orazayla alâqalı bar, amma teravih namazıyla alâqalı Quran-ı Kerimde bir ayet yoq. Sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin özüniñ cemaatle yapması, Ömer radıyallahu anh Efendimizin bu namazı cemaatle yapması ve günümüze qadar bu teravih namazınıñ. sünnet-i müekket olaraq gelmesi Hanefi mezhebine göre, dolayısıyla bu namazın pek faziletli bir namaz olduğunu, insanları hem dünyada rahatlattığını hem de ahirette insanlara bir faydasınıñ olacağını Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ayta, Seyit Ömer qardeşim. Rustem oca, ve soñki soraycağım sizden, bu mübarek Ramazan ayınıñ aqşamında bizim baqqan, seyir etken teleseyircilerimizge ne tiler ediñiz? Men baştan teşekkür etmeyi unuttıq. Ben sizge teşekkür etemiz, andaki dindaşlarımızla, soydaşlarımızla bizleri buluşturdunız. Bu mübarek Ramazan aqşamında bize böyle bir fırsat verdiñiz. Ben hepsi oradaki müslüman kardeşlerimizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlayıp, onların Ramazanını hayırlayım, Seyit Ömer kardeşim. Ve bu Ramazan kününde Allahu Teala, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aytqanı kibi, Ramazanıñ başı rahmet, Ortası, mağfiret, soñu, cehennemden qurtuluştır, dep ayta Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm Efendimiz. Mına, şimdi olğanımız vaqıt Ramazanıñ mağfiret mevsimi, rahmet mevsimini geride bıraqtıq. Keçti ilk on künü. Şimdi Ramazanıñ mağfiret mevsimindeyiz. Andaki, şu anda bizi diñlegen müslüman qardeşlerimizi Allahu Tealânıñ rahmetinden faydalanan qullarından eylesin. Mağfiret mevsimindeyiz, Cenab-ı Haq bütün bizi diñleyen müslüman qardeşlerimizi ve bütün İslam alemini mağfiret olunan qullarından eylesin ve sonunda da cehennemden qurtuluştur buyuruyor Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, oraza ibadetini yerine getirerek Ramazanıñ sonunda da cehennemden qurtulan qullarından eylesin. Amin. Yaşamış olduğumuz bu salgın hastalıqtan Cenab-ı Haq bütün insanlığı qurtarsın. İnşallah daha güzel camilerimiz cemaatle dolu, teravihlerimiz, sabah namazlarımız, beş vakit namazlarımızı camide cemaatle yapma fırsatını Cenab-ı Haq hepimize nasip eylesin. Amin. Çoq sağ oluñız, Rustem oca, biznen bağlanğanıñız içün. Allah Taalâ siznen razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda. Bütün dostlarımıza, qardeşlerimize selâm aytamız, inşallah. Aleyküm selâm. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda şimdi bulundı Rustem Temiz, İstanbuldaki Sultan Beyli Ebu Bekir Sıddiq camisiniñ imam hatibi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve bilemiz ki, eñ güzel Dua, Quranda olğan duadır ve umumen Ramazan ayı dua ayı dep aytalar. Ve keliñiz, bizim dua rubrikamızğa keçeyik ve bugünki musafirimiz bu Lenur Seytmemetov Mumtahana suresiniñ beşinci ayetini bizge añlatmağa tırışacaq. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Allağa biñlerce şükürler olsun, biz şimdi Ramazan ayındamız. Yıl boyunca biz bu aynı bekledik. Çünki Ramazan ayı bu dua ayıdır. Ramazan ayı bu Quran-i Kerim ayıdır. Ramazan ayı bu müslümanlar içün bir fırsat ayıdır. Çünki Allahu Teala yahşı ameller işlegenlerge 70 qat inşalla berecek. Eñ yahşı sadaqa Ramazan ayında berilgen sadaqadır. Ve Ramazan ayında biñ geceden daa da hayırlı Qadir gecesidir. Er musulman bunı yahşı añlap, bu fırsatlarnı qaçırmamaq kerektir. Çoqça Quran oqup, yahşı ameller işlep, ibadet işlep, Allahqa dua yapıp keçirmege tırışmağa kerektir. Allahu Teala bizlerge Quranı Kerimde öz salih qullarını bir misal olaraq, peyğamberlerni da misal olaraq bizlerge olarnıñ ettigi dualarnı ögretti. Öyle Allahu Teala Mumtahin suresinde beşinci ayetinde bizlerge böyle bir dua ögretti, Estaizu billah, Rabbana la tec'alna fitneten lillezine keferu, veğfir lana Rabbana, inneke entel azizul hakim. Tefsirnen tercimesine baqsaq, bu duada biz Allahqa yalvaramız, Ya Rabbil Alemin, bizlerni iman etmegenlerniñ qollarınen cezalandırma. Bizim günahlarımıznı bağışla. Kerçekten, Sen soñsuz qudret ve soñsuz hikmet sahibisiñ. Bu ayetinde çoq hikmetler bar, bu duada. Birinciden, biz öz özümizniñ hatalarımıznı, günahlarımıznı Allahtan bağışlavını isteymiz. Allahqa yalvaramız, bizim günahlarımıznı bağışlasın, bizlerge ceza bermesin. Ve pek önemli mında körmege, biz aytamız, Allahu Teala bizlerge bu cezasını kâfir, yani Allahqa inanmağan insanlarnen ketirmesin. Ne içün? Çünki musulman olğan insan merhametli ve öz merhametligini tek musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa köstere. Ve ne içün öyle biz dua etemiz? Eger kâfir bizlerge bir zulüm yapsa ve ğalip qazansa, bu Allahqa inanmağan insanlar tüşünecekler ki, olarnıñ yolu doğru ve bu küfürde daa da çoq batacaqlar. Bunı istemeyip musulmanlar öyle bir dua yapalar. Allahu Teala bizlerge bu duanı onıñ içün ögretti. Allahu Teala cümle musulmanlarnıñ günahlarını afu etsin. Daa da İslâmda olmağan insanlarnıñ aqıllarını temiz etip, yüreklerini açıp olarnı da İslâm dinine, haq dinine çevirsin ve doğru yolda olarnı tutsın. Cümle musulmanlarnıñ günahlarını afu etsin. Qıyın vaqıtlarda, qıyınçlıqta, zulümda olğan musulmanlarğa yardım etsin ve cümlemizge cennet bağçelerini nasip etsin. İşte, sayğılı teleseyirciler, Lenur Seytmemetovnı, imamnı aytqanı diñledik ve Mumtahana suresiniñ beşinci ayetinde böyle taacipli bir dua keçkenini añlattı, Allah Taalâğa iman etkenler, dua etkenler, Bizni yavrularnıñ qollarından cezalandırma degen bir dua. Ve bu dua da böyle bir müim mesele, müim bir incelikni añlata bizlerge. Demek, iman etkenler niçün bu duanı yapalar? Çünki eger de yavrular yaramaylıq etkenler, imanlılarğa yaramaylıq etkenler ğalebe qazansalar ve bizim musulman olğanlarnı ceza etseler, olarnıñ işançı daa da çoq olacaq, demek biz doğru yoldamız dep. Onıñ içün iman etkenler Quranda böyle dua etkenler ve Rabbimiz de onı bizge ketirip, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemnen indirdi. Biz de bu dualarnı oqup, inşallah, Allahtan, Rabbimizden yardım sorayıq. Ve devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve daa bir musafirimiz biznen bağda. Şimdik bu Bağçasaray şeeriniñ sakini, Qırım balalığı teşkilâtınıñ koordinatorı Mümine Saliyeva. Selâm aleykum, Mümine hanım, aqşamlar hayırlı olsun. Aleyküm selâm, Seytumer bey ve er semetdeşimi ayrı-ayrı selâmlayım. Hayırlı aqşamlar olsun. Mümine hanım, endi aman-aman on altıncı kün Ramazan ayınıñ künü soñuna kelmekte. Ramazan ayıñız umumen nasıl keçe? Nasıl bizim ürmetli qartlarımız ayta ki, er şeyniñ bir hayırı bardır. Onıñ içün böyle alda olsaq da, amma men, misal, bala, balalarnen beraber temçitte turam, iftarlarımı qarşılam, qomşularğa, soy-soplarıma daa da çoq diqqat etem. Onıñce, mına, böyle ki, bilesiz, qorantalı Ramazan oldı bu yıl. Demek, keçken yılları episi, episi Ramazanlar böyle cemaat Ramazanları edi ve çoqça cemaatta buluna edik. Endi bu yılı Allanıñ emiri ile Alla hepimizni qorantalarımıznen qapadı ve qorantalarımıznen Ramazan aylarımız keçe. Amma bu karantin şaraitleri sizge ve umumen cemaatqa öz ibadetlerini yerine ketirmege keder etmeymi? Eger de keder etse, nasıl çareler qıdırıp tapasız? Er bir musulman nasıl vaziyette olsa da, misal, Suriyedeki musulmanlar cenk arasında ya da apiste bulunğan dindaşlarımız, bizim semetdeşlerimiz kibik, Ya da biz azatlıqta olsaq da, amma fuqare taraftan, hastalıqlar taraftan ve mına şimdiki karantin taraftan Allah mutlaq sınavlar bere. Amma nasıl Allah Subhana ve Taalâ ayta, insannıñ çarene köre öz qanunlarını bere. Elbette, bir qapı qapalsa, başqa qapılarnı aça. Onıñ içün qanunlarını, emirlerini yerine ketirmek içün, elbette, bu olğan qaza-belâ, sınav kedir etmey, çünki şahsen men ve bütün halqımız, musulman ümmetimiz ep bir çare tapa. Asıl da bu iftarlarda, bu teravih namazlarğa cemaatımız barıp, anda işte böyle Ramazan sıcağınen bir-birinen paylaşa ediler. Şimdik bularnı yapmağa imkâniyet yoq. Cemaat nasıl qızışa, nasıl bu Ramazan ayı olğanını asıl da bir-birine bildire? Ramazan ayı bu Quran demek ayıdır. Elbette, tınç gecelernen onı oquğanda, bu bizlerni sıcaqlata. Körgen, nasıl bizim dindaşlarımız çare tapa fuqarelerge yardım etmege, muhtac insanlarğa yardım etmege, çünki Ramazan ayını buğa bizni davet ete. Elbette, bu bizlerni sıcaq tuta. Bizim mına yetmişten ğayrı siyasiy mabüslerimiz apiste bulunalar ve nasıl olarğa cemaatımız yardım ete, olarnıñ ana-babasına, qorantalarına, balaçıqlarına, elbette, bu bizlerni sıcaq tuta. Ve Ramazan ayı bu birlik ayıdır. Elbette, bu vaziyet olsa da, amma köremiz, nasıl da bir-birimizge yaqın olamız. Elbette, bu bizlerni sıcaq tuta. Mümine hanım, şimdi bilemiz, böyle şaraitlerde yasaq yapıldı teravih, diger böyle cemaat toplağan merasimler, amma halqımız Qanunlarnı işte bozmayıp, başqa yañı initsiativler uydurıp çıqalar ve olarnıñ arasında, bilgenimizge köre, bar böyle initsiativalar, misal, ötmek tarqatalar fuqarelerge, başqa initsiativlerde işte yardım eteler siyasiy mabüslerge iftar yapmağa apishanelerde, diger initsiativler işte qartlarğa böyle Yardım boğçaları, böyle aşlıq, aşlar toplap yollaylar. Bu aktsiyalar aqqında ne ayta bilirsiz? Bilesiz, bu teşebbüsler, aktsiyalarda aqqında aytqanda közyaşlarımı tutmağa çoq qıyındır. Çünki Nasıl men mına yaqında ayttım, bir qapı qapalsa, mutlaq başqa qapılar, yollar bizler ögümizde açıla. Bu, bizim halqımıznıñ, bilesiz, bir mücize dayındır. Çünki iftarlar olmasa, amma çare tapıla başqa bir teşebbüsler yerine ketirmege. Bir aş bermege fuqare insanğa, olarnı aşatmağa çare tapılmasa da, amma cemaatımız bir aşat malları, bir taqımler azırlep olarğa darqatalar. Mına bizim advokatlarımız bizge haber ete, nasıl dindaşlarımız, siyasiy mabüslerimiz quvanalar, çünki bu aktsiya, misal, İftar, siyasiy mabusqa azırlengen iftar nasıl olarğa da anda Allah mına qısmet bere ve güzel şekilde olar da keçireler bu aynı. Bu bir taraftan köstere nasıl qıyın olsa da, amma Allahnıñ emirlerini biz yerine ketiremiz. Amma başqa taraftan Bu başqa halqlarğa, musulmanlarğa bir örnek dayın. Çünki. Misal, mına tünevin bir jurnalistnen qonuştım, Gülnoza Said degen jurnalist, ve o dedi, biz sizge baqıp şaşamız, çünki mına bar bilgen şeyler, bir bilgen yollar, amma nasıl olarnı öyle bir organizatsiya etmege ve qabul etmege Aqılımıza aslı kelmedi, amma sizlerge baqıp, bu initsiativler, bu aktsiyalar bizler içün de bir örnektir. Allah razı olsun bizim halqımızdan ve küç daa da çoq bersin, iman daa da çoq bersin, öyle birlikte olıp ve Allahnıñ emirlerini yerine ketirip, Oğa yaqın olıp, başqalarğa da bir yol köstermege, inşallah. Aqiqaten, bunı da men de eslep ğururlanam, çünki Qırımda asıl da öyle peyda olğan çoq initsiativler diger dünyanıñ çeşitli yerlerinde de başlaylar soñ peyda olmağa ve bunen beraber, demek, halqımız örnek ola, demek, böyle sevap qazanmaq yolların köstere ya da, misal olaraq, böyle silâsız narazılıq köstergen yol. Şimdi bilemiz, ne qadar Rusiyege Qırımtatar halqı yapqan areketler böyle zorluqlar ketire, çünki silâ qolğa bir kimse almay ve insanlarnıñ tek bir silâsı bu söz ve aqiqatdır. Ve buna qarşı, elbette ki, küreşmege ağırdır, nasıl ükümet olsa da. Ve bilemiz ki, siz Qırım balalığı teşkilâtınıñ koordinatorısız, siyasiy mabüslerniñ balaçıqları bu Ramazan ayına Nasıl azırlandılar, nasıl keçireler babasızlar bu mubarek aynı, ne ayta bilersiz? Er qoranta, siyasiy mabus qorantağa mıtlaq bar balaçıqlar, ifaq olsa da, büyük olsa da, kimler bu orazanı qayd ettiler, qarşıladılar ve olar da mına oraza tutıp, teravi namazlar qılıp, Quran, Quran-ı Kerim oqumaq öyle bir bu aynı keçireler. Amma, ebet de, bu aynı keçirmege bu bir taraf, amma onı qarşılamağa da kerek edi. Onıñ içün Allah razı olsun bizim ocalarımıznen, olar Siyasiy mabüsleriniñ balalarını azırlediler ve bir ay evel olarnen onlayn vastasınen dersler keçirdiler, qayda añlatırdılar, nasıl bu Ramazan ayını kerek keçirmege. Bizim daa ocalarımız, Ustalarımız master-klasslar keçirdiler, misal, qızlar içün ve kösterdiler, añlatırdılar, nasıl yemekler kerek pişirmege temçitte ve iftarda. Ve mına şimdi on beş, 16 ay, künler keçti de, amma balaçıqlar arasında bir teşebbüs oldı, Beş daqqa iftarğa qalğanda. Beş daqqa qalğanda mına onlayn vastasınen balaçıqlarımıznen bağlanamız ve er balaçıq bir dua ya da bir adise ya da Quran-ı Kerimden ayet ya da bizim Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve salâm bizge buyurğan kerekli laflarını ayta bileler ve böyle beraberlikte balaçıqlarımız uzaq bir-birinden olsa da, amma dua eteler. Mümine hanım, Ramazan ayı bu mıtlaqa böyle bir dua ayıdır, ümüt bergen ayıdır. Dualarıñız, ümütleriñiz bu Ramazan ayı neden bağlıdır? Bilemiz ki, Ramazan ayı bu birlik ayıdır, ğalebe ayıdır. Amma bu yıl, menimce, Ramazan ayı bu ümüt ayıdır. Çünki iblis degen sözniñ bir manası bu ümüti aslı kesilgen degen tercimesi. Ve biz Oğa uşamayıq ve biz Onıñ yolunen ketmeyik. Onıñ içün şahsiy Allahtan sorayım, ümütim aslı kesilmesin, afu etsin ve bütün halqımıznıñ, bütün ümmetimizniñ de afu etsin, günahlarımıznı bağışlasın ve bu dünyada. Edebiy dünyada da bahtlı etsin. Elbette, ondan ğayrı bizim halqımıznıñ de ümüti bar. Bu sınavlar tez vaqıtta keçsin ve hayırlı hayırlı tarafnen siyasiy mabüslerimiz qorantalarına qaytsın ve balaçıqlar olarnı quçaqlap, öpüp quvansınlar, inşallah. Amin. Aytqanıñız kibi olsun. Mıtlaqa epimiz duada bulunamız. Allah Taalâ, bizim Yüce Rabbimiz bu ağırlıqlardan soñ yengillik de bersin deymiz ve Qırım de, biz de qırımtatarları olaraq, Qırımnıñ böyle tamır halqı olaraq, musulman halqı olaraq öz topraqlarımızda saip olaraq yaşamağa Allah Taalâ epimizge nasip eylesin. Çoq sağ oluñ, Mümine hanım, biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Qırım balalığı teşkilâtınıñ koordinatorı Mümine Saliyeva bulundı. Çoq sağ olsun biznen bağlanıp, öz fikirlerinen paylaşqanı içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan nefesi rubrikasına keçmek ister edim. Bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki video levhamızda Ramazan ayı ibadet ayı olğanı aqqında tarif etecek. Keliñiz, beraber Ayder ocamıznı diñleyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtena. Ramazan ayı devam ete, ibadet ayı devam ete. On soñ künler yaqlaşa. Bir hadiste, bu hadis Aişe tarafından, radıyallahu anha, anamızdan keldi, o ayta ki, Soñ ayı kelgen soñ, Ramazan ayınıñ soñ künü kelgen soñ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz quşağını daa sıq bağlay edi, yani apaylarına yaqlaşmay edi. Ve ahya leyleh, ve gecesini, gecesini, gecesinde yuqlamay edi, yani devamlı namaz qıla edi, ibadet yapa edi. Ve ayqaza ehleh, ve ailesini turğuza edi, teşviq ete edi onnen beraber ibadet yapmağa. Ve bilemiz ki, Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca çoq-çoq ibadet yapmağa tırışa edi. Meselâ, eserlerde, hadislerde keçe ki, ilk evelâ Resulullah birinci on künlerde itikâfqa kire edi. İtikâf demek ayrı bir ibadettir. Yani camide bulunmaq, devamlı çıqmamaq camiden. Elbette ki, tek ihtiyac içün, abdest almaq içün ve felân tügen. Amma aşamağa, içmege camide qalmaq. Soñra Ramazan ayınıñ ortadaki on kününde itikâf ete edi ve soñra oña ilim, vahiy keldi ki, Qadir gecesi aqqında soñ kününde olğanında ve devamlı Medinede, devamlı ta ölümine qadar, vefatına qadar o, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikâf Ramazan ayınıñ soñ künlerinde yapa edi. İtikâf eñ güzeli, eñ yahşısı orazanen birleştirir ve yapılır. Ve itikâfnıñ maqsatları bu dan çoq terin ibadette bulunmaq, Allahtan bir birlikte qalmaq, çoq çoqça dua etmek, çoqça namazlar qılmaq ve atta bile eserde Kene de anamızdan Aişe, Hazreti Aişa tarafından kelgen bir hadis, rivayet, radıyallahu anha, aytıla ki, Ramazan ayı kelgen soñ, men oña çadır yapa edim ve o, saba namazını qıla edi, soñra camiñ içinde, baqıñız, çadır yapa edi, çadırğa kire edi ve anda itikâfta buluna edi. Allahu subhane ve teala. yar ve yardımcımız olsun. Elbette ki, belki siziñ şeeriñizde, mekânıñızda karantin devam ete, belki de çaremiz olmaz ve yapıp olamayıq bu itikâfnı. Amma kene de qayd etem, Ramazan ayı büyük bir imkândır ve ibadet ayıdır. Bu ayda ibadetlerniñ sevabları qat-qat yükselir, çoqlaşır. Meselâ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrı bir hadiste buyura ki ve ayta ki, Ramazan ayında eda etilgen, qılınğan ümre acılıqqa müsavidir. Elbette ki, sevap tarafından. Yani insan Ramazan ayında ümre yapsa, sevap sanki acılıq yapqan kibi kele. Farz olğan acılıq ondan, elbette ki, tüşmey, amma büyük bir sevap qazana. Kene de, belki de, şimdilik karantin, pandemiya içün böyle imkânlarımız yoq, amma çoqça ibadet yapmağa, çoqça Quran oqumağa, namazlar qılmağa, teheccüd namazlarını qılmağa imkânımız er daim bar. Çünki bütün yer aslında masacid, yani Allahqa subhana taalâ ibadet yapqan mekânlardır. Allah subhana taalâ bizge bu aynı ibadet içerisinde keçirmege eñ güzel şekilde nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ aytqanını diñledik ve seyir ettik. Mıtlaqa bergen tevsiyelerni ömürimizde qullanmağa Allah nasip eylesin ve umumen soñki Ramazan ayınıñ on kününe keleyatamız. Bu on kün devamında bilemiz ki, Qadir gecesi olmalı ve bu geceni qıdırmaq, ibadetnen keçirmege Allah Teala epimizge nasip eylesin. Onıñ içün daan da endi diqqatlı olayıq bu ayğa. Yarısı qaçıp ketti bizden, yarısında, ekinci yarısında bulunamız. Keliñiz, beraberlikte daan da quşaqlarımıznı qattı baylap, bu aynı ibadetnen keçirmege talap eteyik. Ve yayınımız soñuna kelmekte, sayğılı teleseyircilerimiz. Bugün tarihiy kün, sabıq sovet devletlerinde Ğalebe künü qayd etile. Amma bu ğalebe içün millionlarnen insan qurban oldı ve qurban etildi. Qırımtatar cebeceleri Vetanımıznı qorçalap ğalebe qazanğan vaqıtta qorantaları Qırımdan sürgün ettiler. Qart ve hastalar, qadın ve balalar Orta Asiya çölleri ve Uralğa yollanıldı. Qırımğa qaytıp, qorantalarını qıdırğan ve qorantalarını sürgünlikten qaytarılması talap etken qaraman askerlerimizni de sürgün ete ediler. İnat turğanlarnı ise atıp ve qıynap öldürdiler. Bu künü iftar vaqtında keliñiz dualarımızda cenk devamında elâk olğan, sürgün etilgen, öldürilgen vetandaslarımıznı duanen añayıq. Ya Rabbim, olarnı ve bütün keçmiş din qardaşlarımıznı günahlarını bağışla ve olarğa cennet bağçalarına kirmege nasip eyle. Bizim de tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul et, ya Rabbil alemin. Amin. Eliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn Eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min.